Ngedela shona lingena tindzaba talo kanjalo ngedela shona lingenaso simo selitulu sibingelele emakhaya. Kanti ke masibuka sithombe setfu kusihlwa namuhla uyabona ke asize khona lawo mathuba emvula lapha esifundzeni Eastern Cape lapha kuye ke la 80%. Kanti ke mawungena ekhasi nelive uyabona ukuthi ahleli lapha kuye ke la 60%. Kanti ke masichubeka sibukele langeni lakusasa ngola lomuhle mawukhuphuka empumalanga nelive uyabona nakhona ukuthi asisekhona lawo mathuba emvula. Kanti ke alapha kuye ke la 80% ikakhulukati engcenyeni yesifundza ke la iFree State nangale ke esifundzeni Gauteng nangale esifundzeni ke la impumalanga ngola lomuhle. Kanti ke sikhona sicwayiso lesivela kuba South African Weather Service. Kanti ke kunekuduma ke lokukhulu ikakhulu engcenyeni esifundza ke la i-Eastern Cape bantu ke bacaphele kakhulu kuleto tindzawo leto. Kanti ke naselangeni lakusasa ngola lomuhle ekusekhona ke lokho kuduma lokukhona mawungena engcenyeni esifundza ke la i-Free State nangale ke ikakhulukati esifundza ke la e-Northern Cape. Kanti ke ilila ngemandla lapha ke esifundzeni i-Eastern Cape nengcenye ke la yelive labomakhelwane bethu lekungiyo ke la iLesotho. Kanti ke masichubeka sibukela amazinga ekushisa kusasa ukuthi ngabe eme njani. Mawubuka ke esifundzeni Gauteng ePretoria lihleli lapha ku-28, eBronkhorstspruit nakhona le ku-28. Kanti ke ngale kubo Johannesburg hleli lapha kuye ke 25 likhombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto. Kanti ke sifundza iLimpopo ngola lomuhle kuyashisa ke itulo emusina njengoba lapha kuye ke la 32. Mawubuka ndzawo letfana nabo Thohoyandou Lephalale Thabazimbi hleli lapha kuye ke la 31 lokusho kona ukuthi kuyashisa ngola lomuhle kuleto tindzawo leto. Kanti ke sifundza impumalanga kuyashisa ke sikhukhuza lihleli lapha ku-31 likhombisa ke kuphola embombela ngola lomuhle njengoba lapha kuye ke la 24. iCaroline Emelo nakhona hleli lapha kuye ke la 24 ngola lomuhle. Kanti ke masichubeka sibukela ke la sifundza iKwaZulu Natal ngabuka ke ndzawo letfana nabo Vryheid Ulundi nangale ke kubo Smith nakhona kuyashisa kuleto tindzawo leto ngwala lomuhle. Kanti ke masichubeka sibukela ke ikakhulukati sifundza i-Eastern Cape mabuka ke tindzawo letfana nabo Maletswai likhombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto. Kanti ke ngale ke kubocebe lapha kuye ke la 24 njengoba nakhona kupholile kuleto tindzawo leto ke nangale kubomakhanda njengoba lapha kuye ke la 20. Kanti ke sifundza i-Western Cape mabuka ke Vredendal shisa likhipha umkhovetsheni njengoba lapha kuye ke la 38. Kanti ke Clan Williams hleli lapha kuye ke la 37. Kanti ke lengu 33 lapha ke Cape Town. Kanti ke Northern Cape ngolo lomuhle mabuka ke Upington hleli lapha kuye ke la 28. Ekurumane nakhona lilapha ku 28. Kanti ke mabuka eSutherland hleli lapha kuye ke la 26. Kanti ke sifundza iFree State ngolo lomuhle mabuka ndzawo letfana nabo Bloemfontein hleli lapha kuye ke la 22 likhombisa ke kuphola kuleto ndzawo leto ke nangale ke kubo Bothaville njengoba lapha kuye ke la 25. Kanti ke sifundza iNorth West ngolo lomuhle mabuka kakhulukati indzawo letfana ke la nabo Klerksdorp likhombisa ke la nakhona kuphola kuleto ndzawo leto ke nangale ke la kubo Rustenburg ngolo lomuhle. Kungako bengikuphathele kona busuku abube ngilobuhle.